Good. Jete ej bar kōṇaan nōbar Irooj? Amen. Ñe bar juon alen, edeḷọk. Jab jekōmān. Jab jekōmān. Ebwe kwōmaroñ jekōmān im ba, ij jab nōbar eṃ, ij jab ña Kūrjin. Ij jab nōbar eṃ, emetak ro kain. Ak Anij ej ba, eṃṃan Anij. Amen. Ij ba, kwōn eṃṃan. Kwōn jab Bar eṇ, inaaj eṃṃan e. Ejja al in ṃōk eṃṃan ijin. Inaaj eṃṃan e. Jabdewōt eo raan kajjitōk āinwōt an 7 jebta in Jon, ak Matu 7, 7 ej ba kajjitōk im koṃ naaj bōk. Ekwe kajjitōk ilo jibboñ in rainin, kwō jab kajjitōk ṃaantak ñan jabdewōt, ak kwōj kajjitōk ñan Anij. Ewōr an jokwe in aolep kain. Eḷaptata men eo laḷ in ejjab ippān. Ewōr an jokwe in mour. Wōnṃaanḷọk ñe ewōr aṃ kajjitōk, bōk aṃ peran im kajutak juon aer kakōḷḷe. Kajjitōk ippān tikōn, jeraaṃṃan in ad wōj jouj im ri-lọk kake kajjitōk kein ad. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in im juon iien eo jej bar kobatok im bar pojak roñjake āindein ilo jibboñōn in. Im jeḷā ke etto ke Anij ear letok im lo kōn ad wāween im mour ñan e. Ilo am tōmak, ilo am lo kake. Anij eban kabūroṃōj ro eḷaññe ro rej jab kabūroṃōj. Amen, amen. Ke ro ban pād wōt ṃōk Anij ej jipañ er. Āinwōt ej jipañ. Hallelujah. Kōn mejān eo an Anij. Kwe ilo am pād wōt pokake jerbal ñan e, kate kōj ilo ad mour ñan e ilo raan kein āliktata. Baibōḷ ej jiroñ kōj ke kwōj jab mour ñan kwe kake. Kwōj mour ñan Anij eo ear kōṃanṃan laḷ in. Kōm kautiej eok Anij. Āinwōt juon an Anij eo emour rainin. Ilo jeḷā im tōmak im kōjatdikdik. Kwe kwaar jab jino im kōṃanṃan laḷ in. Rainin eṃōj aṃ jeḷā kōn Nejūṃ Jisōs Kraist. Meñe kōm ilo epepen in kōm ar jab loe, ak ro ṃokta raar loe. Kōmij eñjake jetōb eo Jisōs ear letok ñan ro ṃokta kōmij mour ñan rainin. Koṃṃool kōn gospel in Irooj. Maroñ erar aelōñ ko aṃ. Rainin eṃōj aer pojak aolepen laḷ in. Būruon ḷōmṇak ko an kajjojo armej. Ña ij jar ṃoktata kōn ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan eok Irooj. Ro rej lokjak ilo mour in laḷ in. Ko Setan ej kọkkure. Armej ro ej jeḷā ke ejjab kōṇaan eo aṃ. Hallelujah. Kōmij ba, kwōnaaj itok wōt kiiō. Ak kōn iọkwe eo im tūriaṃo eo aṃ Anij, ijeḷā ke 1000 raan ej āinwōt juon raan ñan eok Irooj. Kōn iọkwe eo jouj eo aṃ. Ṃool kōn ri-kaki rein jinōm jemām. Ṃool kōn tikōn rein, koṃṃool kōn rūtto rein. Rein me ej kab juon kōttan aer kobatok ilo am kajjitōk iọkwe eo aṃ, bwe en ḷapḷọk ilo am mour. Kōn Nejūṃ Jisōs Kraist, ḷap kake joñak ko joñak kake. Elōñ aikuj in bōran ilo būruōm Irooj, jab maroñ kwaḷọk. Pād ilo būruon rein ilo naan kein Irooj. Jeḷā, ajewōj kōṇaan kein aṃ. Barāinwōt nañinmej, ro nukum ilo bed, ilo hospital, barāinwōt ro ilo kalbus, bar jar kake er. Kadiktōk er kajoor eo aṃ. Kōṃṃan bwe armej ren lo aiboojoj eo aṃ. Lo bwe kwō juon Anij eo etal. Jar kōn jerbal kein aṃ ilo eklejia in Irooj bwe en ḷapḷọk. Ilo am jibwe pein doon im wōnṃaanḷọk kōn jerbal in ejjab am ak ej aṃ. Ilo am katak. Ijeḷā ke ewōr men ko reṃṃan rej pād ilo plan eo ibuḷōn rūkaki rein, barāinwōt tikōn rein. Jar kake. Ajewōj naan eo aṃ ilo jibboñōn in rainin, ajewōj rein rej pād kautiej eok kab ro me rej jab maroñ kobatok kōn utaṃwe im nañinmej Irooj, bar jar kake. Ajewōj music, ajewōj e me ej tōl kōm ilo jibboñōn in rainin. Ij jar ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Aolep ren ba, amen. Itok ñan jabawōt eo ad. Eo ad wōnṃaanḷọk wōt. Ej itok ñan kōj ilo Malakai 3 jebta im 11. Ej ba koṃwin bōktok aolep ṃōttan joñoul ko, ṃōttan joñoul ko ami ñan tempel bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im inaaj lọk eok. Inaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im letok men ko otemjej reṃṃan ioon. Ej jar. Irooj, ilo am wōnṃaanḷọk ilo am pojak ñan am lewōj men in lewōj kein am. Kab am kaṃṃoolol eok Iọkwe Jisōs eo aṃ. Koṃṃool kōn men in leḷọk eo eṃṃantata kwaar letok ñan kōm kōn Nejūṃ Jisōs. Eñin joñak eo eṃṃantata. Kōnke kwaar letok Nejūṃ eo aor im kōm kōjepḷaak wōj ilo ṃool. Koṃṃool kōn job kein aō, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein aō. Kōmij kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan kajju eo aṃ ilo am naaj likūt im ko rej jab maroñ. Kōjeraaṃṃan kōm im aolep mour kein am. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Amen. Music, juon al jab out. Al, ṃaantak jab out. Kile choir ro, ṃokta jān ej kile choir ro ilo jibboñ in rainin. Enaaj ṃoktata kaṃṃoolol Anij bwe iien in eṃṃan. Ij jab kōṇaan pād ikōṇaan kwaḷọk eṃṃan an Anij ñan mour eo. Juon Anij eo eṃṃan, juon Anij eo eṃṃan. Kōnono kōn men in juon ṃōttan joñoul. Anij eban kōtḷọk bok in make eo aṃ. Kwōn jerata. Rikaki rein, ri-kaṃool eḷaptata Anij. Ej jān tūṃ jān juon ṃōttan joñoul. Im jān likūt ilo būruō bwe en ba kōn mour eo. Kein karuo jān kōrā ippa. Anij nōṃba juon, nōṃba ruo kōrā ippa, nōṃba jilu juon ṃōttan joñoul. Rikaki ej aō ri-kaṃool. Aolep men in jeraaṃṃan kein ilo rej kōjeraaṃṃan kaki ikijjien job eo. Ña kōjjeḷọk ijo an Anij. Jemān meñe apañ, meñe edeek. Ij kwaḷọk men in kōnke eṃōj aō edjoñe im eṃōj aō experience. Karuo, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe ejepḷaaktok job eo ilo jajeḷọkjeṇ im ilo jab kōtmāne. Im ij rọọl ñan jikin jerbal ilo Wōnje. Ruo jiṃa allōñ in aō jab jerbal. Ak kaṃṃoolol Anij bwe ñan bar kōrọọl eō kōn ṃōk ij tōmak eñin men eo. Ṃōṇōṇō in kōrọọl pein ñan jerbal in. Volunteer, ilọk volunteer. Kōrā ippa kaṃṃoolol eok kōn bar jutak ilo aō ṃōṇōṇō in leḷọk ñan Anij. Im kaṃṃoolol Anij bwe ij ba eban kōtḷọk eok kōn anjọ. Jab anjọ, make iaam. Jook kōn men ko kwōj kōṃṃane. Kōnke Anij eṃōj an kalliṃur bwe aolep juon ṃōttan joñoul ko ilo tempeḷ im men in leḷọk ko jet, Butoñ ñan tempel. Wūn eo, kōnke Elijah rikaki ej ṃōñā ijin ri Livai. Ñe kwōj jab juon ṃōttan 10 ilo men in leḷọk ko aṃ, ri jerbal an Anij enaaj kwōle. Okay? Ij jab ba bwe enaaj kwōle, kwōle an. Eban wōr ṃōñā ijin. Wūntōn lañ enaaj kilōk. Jete wūntōn lañ? Bwijin, bwijin. Aolep wire ro me kōjro ej kōtmāne ke epād ilo lañ, eiiet. Wūntōn in kōjeraaṃṃan kōn financial, epād ippān Anij. Wūntōn in kōjeraaṃṃan kōn ājmour, epād ippān Anij. Ij watōk mour an juon ri jeraaṃṃan kōn in mour kōn principle in Anij ej kōnnaan kake. Ij jab utiej bōd ko ke ij ba ña, ij kaṃṃoolol Anij bwe eo ear letok jeḷā in ṃan bwe in kōṃṃan. Wūntōn ājmour, ājmour jān nañinmej. Juon kilen roñ kilōklōk, eba kar in tali iuun wiik ṃaanḷọk. Ke iar pād ilo hospital jañ, jañ wōt, jañ wōt. Ak kaṃṃoolol Anij bwe iar bōkḷọk nañinmej in jān ij juon ri ājmour. Rainin ij jutak ijin. Kaṃṃoolol Anij bwe imour jān nañinmej eo. Setan ear kajjioñ in itōn dāpij eō jāne, ak ij kaṃṃoolol Anij bwe ear itok kōn jetōb in kaājmour. Wūn eo men kaṇ eṃṃan. Ak ṃool eo relukkuun nana. Ak ilōñ in taktō eo Anij ej juon ri kemour eo kōnke ejeḷā partner ānbwinnin. Ejeḷā ta ko ilo ānbwinnū. Taktō raṇ rej ejejjet partner ānbwinnin. Ak Anij kōnke ear kōṃanṃan ejeḷā. Im eñin men in utiej bōd eo aō kōnke Anij. Meñe juon ri time ri jaje ḷọk im ej itok jān juon baaṃle eo ejjab buñbuñ im ejjab utiej. Ak Anij ear lo eō ijo im metak in ilo aikuj eo im itok kōn kemour eo an. Jab kappok ruuno ro jeim jerbal. Pukot wōt Anij. Ruuno ro ej bōk iien, ebōk ṃan. Ak Anij ejjab bōk ṃan im ejjab bōk iien. Right away, kiiō wōt enaaj kemour. Im meñe baaṃle in jelōñ in jet iien rej jaje ḷọk iien ilo mour in ak Anij ejjab jeṃḷọk an kōjeraaṃṃan kōṃ baaṃle in. Im kaṃṃoolol Anij iuṃwin eō ke ekool jiṃa enaaj kōjak bwebwenato. Iar wōr jimjam jān ke iar ḷotak. Ilo 46 aō ekar wōr ippān. Anij ear letok. Ak kaṃṃoolol bwe juon kōrā tebōl ejeḷā karijer. Etke jijeḷā ke jejjab kabbokbok? Juon Anij ear letok. Ke kwōj kōtmāne bwe kwōn leḷọk juon kobal ḷe jān Anij. Kwōlukkuun ban. Anij ebar tūriaṃo im ebar kaṃool. Kwōj ḷōmṇak eḷap leḷọk eo, kwōj ro bar piti Anij ilo leḷọk. Jilkinḷọk ban. Juon wōt men. Ak jiban ke ear letok Jisōs bwe en priest ñan kōjro im joḷọk jerbal in kar. Meñe edeeo nejin. Ak ear letok bwe en lọmọọren kōjro, pukot kōjro jān jerbal in kar. Im kaṃṃoolol Anij, jen bar leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ej leḷọk ñan kwe. Kaṃṃoolol Anij kōn youth rein nejid bwe elukkuun ḷap aer leḷọk ippāer. Iar itōn jar ippāer bwilōñ. Bwilōñ kōn aer kabuñ, bwilōñ kōn aer kwaḷọk, bwilōñ kōn aer inji. Im jiṃwe eo, im iar Setan im tōl an im ko. Im eḷap kaṃṃoolol Anij kōn er, tōl ṃōk. Wōnṃaanḷọk wōt. Letok kabbokbok ñan youth rein nejid. Tok ñan naan eo ilo jibboñ in rainin, jete episode eo roñjake kōn naan eo an Anij? Kajjitōk ippān wōj aolep jej jutak ilo ad kautiej naan eo, ad bōk ijin. Deacon Jervin Aimes. Ekwe jaar bōktok naan eo an Anij. Koṃ bar jijet. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan in ear tōl kōj ilo. Ṃokta jān aō bōktok jidik kuṇaō ilo jibboñōn in rainin, kōtḷọk ñan kōpelen in bwe en Jouj jar. Jemamwōj ilañ, eo Jemān am Irooj Jisōs Kraist. Kōmij itok ñan delepān iien kabuñ in aṃ. Pojak in roñjake būruōṃ ñan kōm. Aṃ lutōk im kōnono ñan kōm jān naan ko aṃ. Kōm kōṇaan jolōtḷọk aolep kōḷmānḷọkjeṇ otemjej ko reutiej. Kōṇaan itok im kapaak naan eo aṃ Anij ñan būruōm jibboñōn in. Eḷaññe ewōr ḷōmṇak otemjej, Irooj, kōṃṃan bwe kōmin maroñ kajoor ñan jolōtḷọk kōḷmānḷọkjeṇ kein. Likūt wōt ḷōmṇak in ñan pokaje naan eo aṃ jibboñōn in. Kwōj ba kwōn ḷōmṇak kōn raan, naan eo raan in boñ. Bok in, bok in kien. En jab jako jān lọñiṃ. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn e raan in boñ. Enaaj kōṃṃan bwe en eṃṃan iaḷ eo aṃ. Im kwōnaaj jeraaṃṃan. Jema ilañ, eñin kōṇaan eo aṃ. Bwe en ilo būruōm naan eo aṃ. Naan eo ekkañ jān jabdewōt jāje ruo men in. Im ej kile ḷōmṇak im pepe ko an būruō. Jema ilañ, koṃṃool. Receive naan in aṃ, kōjerbal tikōn in. Erom juon eo Irooj ej kōnono ilo e ñan kōnono naan ko aṃ ñan kōm. Lewōj e, kōjerbale ñan kōṇaan eo aṃ Irooj. En ejjeḷọk ḷōmṇak an kanniōk im ejjeḷọk naan eo en waḷọk itok jān ḷōmṇak ko an būruon kanniōk ak itok jān būruōm Anij. Ña ij jar ilo etan Jisōs bwe būruōm Anij en lutōktok ñan kōm ilo jibboñōn in rainin ilo etan Jisōs. Halabatur mandra kata Jesus' name. Jesus' name. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ṃokta inaaj bōktok jidik naan ilo jibboñōn in rainin. Ñan kaṃṃoolol kōpelen in jekar maroñ letok jidik kuṇaō. Ilo iiō jikin. Kaṃṃoolol Anij kōn ḷōmṇak kein me reṃṃan ij letok ñan rūkaki in jema. Ikōṇaan kile kautiej rūkaki ro reḷap ñan Patrick, Camila Patrick. Ro rej naan kōj ilo eklejia in an NBC Church. Ḷak in jokwe jabdewōt. Kautiej board eo an, kautiej aolep rūkaki ro me rej jerbal ijin. Kile aolep tikōn im kōrā in tikōn. Aolep baaṃle barāinwōt. Jeḷā ke jutak ijin im kōṃṃane service kein ad. Kajjojo Sunday otemjej jej waḷọk ilo media, right? Ibar kōṇaan kautiej ṃanit eo an. Kautiej kien eo an barāinwōt. Kar bōktok juon naan eo jibboñōn in rainin, jota rikaki ba, ij raelep ej ba, aṃ, ej ba, ej ba, naan eo in jirimekej, iar kajjioñ kate joñan wōt aō ṃaroñ. Ak iar ewōr juon eo me ej itok im kōmeḷeḷeik aolepen ta kein me Anij ej bar rōjañ kōj im kauwe kōj ṃokta jān an Kraist jeḷā. Naan eo ṇe ilo jibboñōn in rainin ej ba, ñe ejako Anij, im ejjeḷọk tokjān, eḷap ta in ñan kōm. Ñe ejako Anij, im ejjeḷọk tokjān. Maroñ jān kōjro, jerbal ko arro, im ilo arro mour ñan e. Eḷaptata ilo arro tōmak im pokake. Ewōr ro raar mour ilo tōre ko. Kōrā in Baibōḷ ilo ad kar kalōk Baibōḷ. Ekar itok im kalōk ilo ṇe an David, King David. Eṃōj lale ilo 1 Samuel, 17 jebta. 32 ñan 37. 1 Samuel. 17 jebta, 32 ñan 37. Ruo tōṃṃaan iar bōktok ilo jibboñōn in rainin bwe kōjeañ ṃōṇōṇō kake. Kōjeañ itōn lale mour ṇe an David. Im bok ṇe juon ej kōn mour ṇe an Joshua. Ñe ejako Anij, im ejjeḷọk. Amen, amen. Hallelujah. Maroñ ke riiti? 32 ñan 37 ilo bok in Mejane. Ñe ami loe, wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Mejia. Im David ear ba ñan Saul, en ejjeḷọk ebbeer ilo bukwōn jabdewōt armej kōn ḷeo ṇe karijeraṃ in an ide ippān ri-Pilistia. Im Saul ear ba ñan David, kwōn jab maroñ in ilọk ippān ri-Pilistia eṇ im ide ippān, bwe kwōnaaj bwe inono wōt im eṃṃaan in tariṇae jān ke ear dik. Im David ear ba ñan Saul, ña karijeraṃ iar lale jiip ko an jema, im ke juon laion ak juon bear ear itok im jibwe juon lamb jān bwij eo, iar likōrkōre im ṃane im lọmọọren jān lọñiin im ke ear jutak ṇae, iar jibwe an bōdāāk im baiti im ṃane. Ña karijeraṃ iar ṃan laion eo im bear eo, im ri-Pilistia eṇ ejjab ṃwijṃwij, enaaj āinwōt juon iaerro kōn an jar tariṇae ko an Anij emour. Amen. Im David ear ba, im David ear ba, Jeova eo ear lọmọọren eō jān pein laion, jān pein bear, enaaj lọmọọren eō jān pein ri-Pilistia eṇ. Im Saul ear ba ñan David, Kwōn ilọk im Jeova en pād ippaṃ. Amen. Amen. Jeḷā ke bwebwenato in ekar wōr juon tōre ko me kōn tariṇae eo an ri-Pilistia kab armej rein an Anij. Eṃṃan aō riiti bwebwenato kein, ak ñe peran ej bōktok ñan mour kein arro ilo arro tōmak Anij, ilo arro lōke Anij, im pokake Anij. Elōñ men ko ilo mour in remaroñ tok im kabbweer ilo kanniōk im tōmak. Ñe kwōnaaj lale mour ṇe an Devid, juon eo me Saul eḷak watōke juon ḷap ejjidikdik. Ak ej ba, kwō jinono. Im juon eṃṃaan in lōke Anij. Anij ear lo būruon. Ak Saul ear pere. Im Devid ear kōnono kake. Ña ikar lale juon, ikar lale men in mour ko an jema. Ikar lale jiip ko an. Im ñe men in mour ko reḷap rej itok, ña ij bōbrae er. Lion, bear. Ta iban ṃan ri-Pilistia ṇe, bwe aolep men in mour kein me reḷap im rekajoor, ña iar ṃan er im remej. Ta iban āinwōt ri-Pilistia ṇe. Kōnke ear lōke Anij ke Anij ej pād ippān. Emaroñ kōṃṃan men otemjej ilo an tōmak Anij. Ilo arro mour ñan Anij, kōjro ej mour kōn tokjān. Ñe ejako Anij, ñe ejako tokjān. Im Devid ear ba ñan Saul, en ejjeḷọk ebbeer ilo būruon jabdewōt armej kōn ḷeo. Ña karijerām inaaj kilen ire ippān ri-Pilistia eṇ. Im Saul ear ba ñan Devid, kwō jab maroñ in ilọk ippān ri-Pilistia eṇ im ire ippān, bwe kwe kwō jinono im eṃṃaan in tariṇae jān ke ear dik. Meñe kōjro emaroñ dik ilo jerbal in. Meñe armej remaroñ kalimjek eok ilo kanniōk im bōtōktōk, kwō dik. Ak ilo aṃ rūtto, ak ilo aṃ lukkuun meḷeḷe kōn naan kein an Anij, kwō juon eo me kwō rūtto ilo mour in church. Amen. Elōñ men in kabbweer, men in kaamijak, rej wōj ñan eok kōjdat, ak ilo aṃ tōmak Anij, kwōnaaj anjọ jān men in. Im kōjeañ rainin, jej aikuj mour ñan Anij ilo men ko reṃṃan, ilo arro lōke im pokake. Ke Anij ear pād ippān Devid, ear anjọ jān ri-Pilistia in ilo ad riit in bok in ilo an jiroñ ro. Ālikin ilo aō kōmeḷeḷe. Ak elukkuun alikkar ilo naan ko an Anij. Bwe ilo arro mour ñan Anij, ro jeḷā, kwōn kōṇaan mour ñan Anij. Ilo arro tiljek, ilo arro pokake, eo kōṇaan ej anjọje men ko ilo mour in. Kōn an kar Devid anjọ, ear likūt an kōjatdikdik ioon Irooj. Ij ba ruo eṃṃaan iar kōṇaan bōktok ilo jibboñōn in rainin. Bwe kōjeañ ḷōmṇak kake. Jet ro me raar ḷap aer pokake Anij im tōmak e. Eṃōj riit ilo Sam 27. 1 ñan 4. Kaṃṃoolol Anij bwe ij bōk kuṇaō ilo jibboñōn in rainin. Reverend in jema ej itok wōnṃaanḷọk wōt im bar kōmeḷeḷe kōj. Sam 27. 1 ñan 4. Sam 27, 1 ñan 4, keemān ami loe, ej Jeova aō meram im aō lọmọọr, wōn eo ij mijake? Jeova kajoor an aō mour, wōn eo ij lōḷñọñ kake? Erro ri kōṃṃan nana raar itok ṇae eō bwe ren kañe kanniōk ū, a erro ri kōjdat eō im ro ri juṃae eō raar tipñōl im buñ. Meñe juon jar eḷap enaaj pād im juṃae eō, būruō ejāmin lōḷñọñ. Meñe tariṇae enaaj waḷọk ṇae eō, im āindein inaaj peran kake. Joñan aō kar kajjitōk ippān Jeova, men in inaaj kappukot bwe in jokwe ilo ṃōn Jeova raan otemjej ñe ij mour, bwe in lo buḷ eo an Jeova, im bwe in kajjitōk ilo tempeḷ eo an. Amen. Amen. Amen, amen. Jeova aō meram im aō lọmọọr, wōn eo ij mijake? Jeova kajoor aō mour, wōn eo ij lōḷñọñ kake? Inaaj mijak wōn eo Anij ej pād ippa. Ro rej mour ñan Anij, kōjatdikdik Anij ej pād ippa. Amen. Meñe tariṇae bōrọḷọk, meñe men in kaamijak, ak Anij ej pād ippa. Im kōjeañ rainin ro me rej mour ñan e, ij aikuj kate kōj. Bwe ñe enaaj itok men ko me rekaamijak, jutak wōt im pen. Ilo aṃ tōmak, ilo aṃ kōjatdikdik. Ñe ejako Anij, ejjeḷọk tokjān. Ilo jerbal ko arro, kōṃṃan ko arro, mour ko arro, jej aikuj mour in kwōjarjar, mour in ṃaedik iṃaan mejān, eḷaptata lōke im tōmak. Hallelujah. Eṃṃan lale bwebwenato in Joshua. Joshua 1, im 9 eoon. 1 wōt eoon. Jen jidik ej ḷọk, ej ḷọk an Reverend in jema bwe en ij kōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe en bōk jidik kuṇaō im likūt bok kein im bwebwenato kein kōn ḷōṃaro ruo, David kab Joshua. Jet eṃṃaan in tariṇae. Jet eṃṃaan ro reḷḷap ilo mour ilo aer lōke Anij. Ratimjuon eoon. Joshua 1 jebta. Koṃi loe? Amen. Amen. Riit ṃōk. Ea. Ta iar jab jiroñ eok ke kwōn kajoor im kanooj peran? Kwōn jab mijak im jab lōḷñọñ, bwe Jeova aṃ Anij ej ippaṃ ijoko jabdewōt kwōj ilọk ie ḷọk. Amen. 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 Kōnke kwōj pokake Anij. Kōnke kwōj iọkwe Anij. Im ḷōṃaro in raar lukkuun roñjake ainikien Anij. Ijoko raar etal ie ḷọk Anij ear pād ippāer. Ke Saul ear kajjioñ lewōj naan in kōbbweer an Devid. Ak Devid ej ba, ei, ta iar jab ṃan laion in, iar jab ṃan bear in. A iban ṃan ri Pilistia ṇe. Kōnke ear jutak im peran. Jipañ kōn eḷap kabuñ ñan Jisōs. Hallelujah. Armej ro an Anij. Jej aikuj kate kōj im wōnṃaanḷọk wōt. Kaṃṃoolol Anij kōn juon katak meñe edik, juon naan jidikdik, elukkuun ḷap, eḷap kōmeḷeḷe. Bar eḷap kabuñ ñan Jisōs. Ebwe ijo kwōn, ijeḷā ke ñe iar rūkaki enañin kar juon awa. Ak ña ij tikōn eo, ewōr juon jema eo iban eḷḷā jāne. Ikōṇaan bwe en bar kaḷapḷọk. Ak ij kaṃṃoolol Anij im kaṃṃoolol rūkaki in jema bwe en maroñ bōk jidik kuṇaō ilo jibboñōn in rainin. Hallelujah. Iar ruo bok iar bōktok ilo jibboñōn in rainin kōn bwebwenato in Devid kab bwebwenato in Joshua. Ḷōṃaro in eṃṃaan in tariṇae. Kōnke raar jutak wōt im pen ilo aer kar tōmak Anij im roñjake im pokake. Im kōjeañ in rainin kōj aikuj jeḷā ejako Anij ke kwō jab loe, Anij eo ej kōnono ñan kōj ilo naan ko an rekwōjarjar. Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Ṃaatan kar emān bukjin, ak āinwōt ij ba ruo bok. 1 Samuel, im kab Joshua 1. Rūkaki eṇ ej bōk jān jidik wōnṃaanḷọk. Ekwe, jemaroñ kautiej im honor e rūkaki in jema ilo ad wōnṃaanḷọk. Wow. Ñe ejako Anij, nothing happen. Ejako tariṇae. Amen. Paul ej jeje ñan Epesōs 6 jebta 10 eoon 6 ej ba, āliktata koṃwin pen ilo Irooj. Amen. Im ilo kajoor in maroñ eo an. Pen. Naan in ej juon naan elukkuun. Ij tōmak ke Anij ej kwaḷọk bok ñan kōjeañ jibboñōn in. Ñe ejako Anij, innām ejjeḷọk tokjān. Naan eo ṇe Devid ke ear ilọk bwe en tariṇae ri Pilistia ṇe, ear jeḷā wōn eo ej mour ñan e. Amen. Ear jeḷā wōn eo ej pād ippān. Ear jeḷā wōn eo ej bōk eddoin problem ko rej waḷọk. Juon in problem waḷọk ñan armej raṇ an Israel. Rej face juon eṃṃaan kijoñjoñ ejjeḷọk emaroñ tariṇae ippān. Raar pād ilo raar ko. Alale Devid. Juon eṃṃaan jidik, likao jidik, ear ba, wōn ḷeeṇ? Ña iar ṃan laion eo, iar ṃan bear eo, a wōn kijak ṇe ejjab ṃōjṃōj im ej kōjjeik jar tariṇae an. Ejeḷā wōn eo ej mour ñan e. Ña ikōṇaan kwaḷọk juon men eṃṃan rainin ilo an eklejia an Anij, armej rej ebbeer ñe men ko reppen rej waḷọk. Amen. Amen. Ilo an eklejia an Anij, ña tikōn, ñe men ko reppen rej waḷọk, naan ko aō rej jab naan in kōpeḷḷọk. Naan in ebbeer. Amen. Ak ij bar jab aolep jet. Ak ña rūkaki, ij kwaḷọk ilo tōpar. Ak ñe men ko reppen rej waḷọk, naan ko aō rej kaalikkar ke ejjab ña rikajoor, ña riṃōjṇọ. Amen. Jerbal ko aō rej kaalikkar ke ña ij jab lōke Anij ilo aō mour. Ebajjeet, alikkar ilo naan, alikkar ilo jerbal, im alikkar ilo wāween arro mour. Ej jera, ña rūkaki. Ejjeḷọk uwaak. Jilu allōñ jān kiiō. Amen. In ej jako. Ak ta eo Anij ej ba ilo bok in Sam? Amen. Eañ bar lukkuun ilo bok in Sam. Jeova aō meram im aō lọmọọr. Ta in lọmọọr e? Elōñ ke jako ilo an lọmọọr? Elōñ ke kar uwaak? Elōñ ke jorrāān ilo an lọmọọr? Ejjeḷọk. Eh? Jeova aō kajoor im aō lọmọọr. Wōn eo in mijake? Naan eo jān laḷ ke? Ñe taktō eo ej jiroñ eok ba, emaat aṃ raan, ak naan eo jān lañ ke inaaj pād ippaṃ, inaaj lọmọọren eok, inaaj kemour eok. Amen. Naan jān lañ, jān Anij. Ak laḷ in ej ba, emaat aō maroñ. Ej jiroñ ej ba, wōn eo kwōj roñjake? Iḷak roñjake laḷ in, ejako Anij. Ejjeḷọk peran ippa. Amen. Iḷak roñjake laḷ in, ejako Anij, ejjab ṃōn aō mour. Laḷ in ej ba, eban tōprak. Anij ej ba, nejū jebta, inaaj pād ippaṃ ñan jabdewōt laḷ. Amen. Jeova kajoor im aō mour, wōn eo en lōñḷọk kake? Tariṇae ṇe. Ṃape raṇ ej tūrtūr bujak ṇe. Ak Paul ej ba ta, wōn enaaj kōjepel eō jān iọkwe an Kraist? Enaaj eñtaan, matōrtōr, jeje, ak buk? Men kein. Ak Paul ej ba ta, ej ba ejjeḷọk juon iaan men rein renaaj maroñ in itok im kōjepel eō jān iọkwe eo an Anij ilo ña. Ñe kwōj iọkwe Anij, ewōr aṃ kōjepel. Amen. Ñe kwōj iọkwe Anij, ewōr aṃ lōke. Ewōr aṃ tōmak ke Anij eo aṃ ejjab juon Anij epen. Amen. Ñe ña juon rūkaki, naan ko aō rejjab naan in kwaḷọk Anij, ña in to jān ije. Bwe ij jab kaalikkar Anij. Amen. Ejjeḷọk bwe inaaj jutak ie, bwe ij jab kaalikkar wōn eo ij mour ñan e, wōn eo ij jerbal ñan e. Elōñ iien ña ij ba, ij jab kōṇaan jerbal ñan Anij. Ikōṇaan jerbal ippān. Amen. Kōnke jerbal ñan e ettoḷọk. Ak jerbal ippān, kwōj atartar ippān. Amen. Ikōṇaan bwe jen kōṇaan ilo 1 Samuel men lale naan ṇe an Devid. Ilo 32 eoon. Juon naan in ikōṇaan bwe en lukkuun lale. Ej ba im Devid ear ba ñan Saul, naan an Devid. Naan in kwaḷọk wōn eo ej mour ñan e. Ej ba ta, en ejjeḷọk ebbeer būruon jabdewōt armej kōn ḷeeṇ. En ejjeḷọk ta, ebbeer. Ta in ebbeer e, mijak. Amen. Ta in ebbeer, lōñḷọk. Kwōḷak mijak, ejako Anij ippaṃ. Ejako aṃ lōke, ejako aṃ tōmak. Ejjab maroñḷọk ke iar bōk nañinmej in ṃōjin kōppojak bōtōktōk. Im kōrā eo ej kōrā eo ej itok im kūr im juon uno. Uno in ta ṇe? Uno ejjeḷọk mour. Juon baj idaak im ṃōṇōṇō. O, ñe ejjeḷọk mour, o, ñe āinwōt ta eo āinwōt ñe ejjeḷọk mour. Eo ña idaak. Kōṃṃan toon im iuṃwin idaak. Relukkuun ioon aḷaḷ ko lōñin. Ekōppojak ajri ro, etan bōk kein kabuñ eo, im bōk kōppojak eo aer. Eba, eba, mama. Eba, eba. Ej pojak in jekdekde men nañinmej eo aṃ, kwōnaaj mej. Im iar ba ñan eok im ba, elōñ kōn mour, kwō ba ejjeḷọk, ak kiiō elōñ. Ekwe, riab uno ṇe iar tōl ṇe. Iban mej men ṇe ejjab peek eok, Anij ej peek mour eo aṃ. Iar mijak e, iar jab. Men kein rej kōjerbal aer tōmak ko an mour in rej jerbal, ak ilikin men kein ṇe kwōj jab mijak, im ejjeḷọk aṃ ebbeer, men kein rej jeḷọk aer maroñ. Amen. Ejjeḷọk aer maroñ ñan jidik. Ej mour ṇe rainin. Eḷap eo jinen lukkuun jañ. Kwōnaaj lukkuun rup ilowaan lọjien. Ña ij jako etal. Ak ña ij mour wōt. Eo, ejjeḷọk ebbeer. Amen. Devid ear ba ñan Saul, en ejjeḷọk ebbeer būruon an jabdewōt armej kōn ḷeeṇ ña kalijeraṃ ilo aelōñ in. Rej pād ḷeeṇ ri Pilistia im Saul ear ba ñan Devid, kwō jab maroñ in ilọk ñan ire. Ak Saul ear kallimjek Devid ilo ānbwinnin mour in kanniōk. Ak Devid ear kallimjek e ilo Anij ippān. Amen. Ej lo ke Anij ej mālpālpāl, enaaj ṃan Goliat, ear ṃan bear eo, ear ṃan lion eo, etke eban ṃan ḷe ke ejjeḷọk kalliṃur ippān. Ak ewōr an Anij kalliṃur ippān. Hallelujah. Amen. Ij ba rainin, ri Kūrjin ro ilo eklejia an Anij bwijin, wōn roñjake kōnnaan? Ejako Anij. Wōn enaaj jerbal ko aer? Ejako Anij. Jabōt. Nektai eo lukkuun kōṇaan. Toon ṇe lukkuun ta, jaak eo etal ṇe lukkuun errabōlbōl. Jutak ilo ṃōn jar ṇe, Jabōt. Ak ñan men ko reppen rej waḷọk, eḷak waḷọk men ko eban tōprak, rej ba ejjeḷọk naan ṇe. Ejako Anij. Naan in ej ba, ñe ejako Anij, innām ejjeḷọk tokjān. Ejjeḷọk tokjān an ta? Jutak ie. Amen, eh? Ejjeḷọk tokjān an jutak ilo raan in Jabōt ie im kaeñ nektai ñe ilju ejako Anij. Ekwe jet, ealikkar ilo naan in jerbal ko aō. Well, tikōn, tikōn. Naan in aorōk, Baibōḷ ej ba ejjeḷọk tokjān, ejjeḷọk juon. Jisōs eban kar mej. Ejjeḷọk tokjān an Jisōs mej ñe ejjeḷọk tokjān. Amen, eh? Ak Jisōs ear mej bwe kwe im ña erom, erom wānōk. Rainin ña ij watōk wānōk, ejjab ña ri jerọwiwi. Eṃōj an Jisōs mej kōn jerọwiwi ko aō ioon debwāāl eo. 2000 iiō ko remootḷọk, ij mour ñan Anij. Ña ij tōmak ke ña ri wānōk, ekwe jet, ña ij etal ñan ippān Jisōs. Bwe ilo lañ, ejjeḷọk jikin ri jerọwiwi. Amen, eh? Ejjeḷọk jikin ri jerọwiwi ilo lañ. Ak ri wānōk, en jako naan in, ejjeḷọk ri wānōk, ejjeḷọk juon. En jako jān lọñiin. Naan in ke an ri jab tōmak. Ilo mour in, mour in jerọwiwi, liaan, ipimaat. Ak ilo tok ñan Jisōs, ejako lia eo. Amen. naan in elukkuun kajoor. Ke ro jab armej ro kōṇaan me ilo Jabōt e, ilo ne ta eo an. Ilo Mande. Tala tiṃoṇ ke titan. Oye. Bōk eo. Ta eo in. Juon aō titan aō. Wa bin ban. Itok. Ijin etal ippān, mour ippān eo. Ij ba ta ko, kwaḷọk ko titan, bwe ña. Ak aṃ tipḷe. Ejjeḷọk mour eo, ejjeḷọk tip ilo Baibōḷ. Ṃool ṇe? Ejjeḷọk tip ilo Baibōḷ, ta ṇe, tip. Bōktok ḷeeṇ ippaṃ, bōktok ajri raṇ nejiṃ, im katip er. Bwe ejjeḷọk ilo Baibōḷ. Āinwōt kwōḷak kōnnaan ḷe, bwe juon ḷaid ilo kōmij. Kwōnaaj ba ta kiiō, enana ke eṃṃan. Kwōban leḷọk bwe enana. Amen. Nana, eban koba epen eṃṃan. Ñe nana, nana. Jọọḷ, jọọḷ. Eban koba dān eṇ aikuj ippān jọọḷ. Koṃ aṃ leḷọk jidik jọọḷ kaṇe bwe eo ba, lutōkḷọk kaṇe bwe ejjab kōṇaan laḷ. Amen. Ekwe jekjek in mour in nana in. Ekōṇaan ba ñe aikuj, en aikuj. Wōnḷọk daak. Eṃṃan en bōnōn lukkuun eṃṃan. Ekwe, naan ko arro reḷak eṃṃan, ren eṃṃan. Ekwe, kōnke reḷak deḷọñ tok ilo mour eo, ekaenmour en bōnōn. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Inaaj jeḷā kōbbweer. Laḷ in, laḷ in kōbbweer. Ak ippān Anij. Wanlōñ ioon toḷ, ijo eḷḷaadikdik. Eḷḷaadikdik bwe wanlōñ ioon toḷ ioon Anij. Woohoo! Jen jutak ippān. Bwe ij talk too much. Ij jab kōṇaan bwe roñjake naan in, elukkuun eṃṃan naan in. Ñe ej wāween innām ejjeḷọk tok enaaj jutak. Ebajjeet naan ko aō rej kaalikkar wōṇāān. Amen. Jen jab necktie im kōṇak koba ko in Jabōt ṇe Mande. Ejako Anij ilo mour kein ad. Amen. Hallelujah. Jen al ippān doon. Glory to Jesus. Jemaroñ leḷọk bar kabbokbok ñan Jisōs. Tokjān jibwim, eṃṃoṇe men armej. Amen. Ña ri-kab ñe ejako Anij, ak ña ij jutak ie. Ña ij jab kōṇaan riab, rej ba, kwōn riab joḷan metak ubu. Rej ij kōṇaan ba kwōn riab. Ilo kwōn riab baitu ro juon, riab riab. Butum. Ta ḷọk kōn men eo ilo kwōn riab, rej riab. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Anij eṃṃan. Jab rọọl kiiō im kajjimwe ilowaan ṃōk. Amen. Eṃṃan tok. Enana tok. Amen. Ejjeḷọk iien nana. Eṃṃan. Iien otemjej. Ejjeḷọk ṃōk enana, enana. Anij ejjab oktak. Eṃṃan, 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 eṃṃan forever. Anij ej mour im bar roñ, eṃṃan, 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 eṃṃan forever. Kajjitōk peim ñan Jisōs. Jema, koṃṃool kōn rainin, koṃṃool kōn juon naan eṃṃan. Ro tōre ro an deacon in, an bōk kuṇaan. Koṃṃool kōn juon naan ekajoor. Im waḷọk būruōm ñan kōm. Receive it here. Jesus' name. Jema, ij lōñ kwe eo, tomaelōñ, koṃ an kōṇaan ñan kōm. Rainin eḷap an kōm kijem rainin. Jema, kōm rej kōm ar jab an kōm. Jab kaeḷọk kōm ilo kapit. Ḷap aō kōm jema nana. Eṃṃan, amen. Kajoor. Im aolep ren ba, amen. Jen kabuñ ñan Jisōs. Jen kabuñ ñan Jisōs. An jibwin rainin, jebwābwe.